Pam mae cig coch yn cael ei ystyried yn brotein cyflawn? Helo, Sioned Quirke ydw i, a rwy'n ddietegydd arbenigol a maethegydd teledu. Mae brotein yn feithrin hanfodol, a mae'n eithriadol o bwysig i'n iechyd. Mae'n annog mas cyhuriau a thwf ac atgyweirio celloedd. Mae bwydydd sy'n llawn o brotein yn tueddu i neud ni deimlo'n llawnach na bwydydd sydd yn uchel mewn carbohydrate neu braster. Felly, gan cynnwys ffynhonnell cig coch sydd yn isel mewn braster gyda ffryd o fwyd, wneith o helpu lleihau y teimladau o fod isio bwyd a helpu i ni reoli i'n pwysau. Mae angen brotein ar bawb yn ei diet, ond os ydych yn gwneud lefel uchel o chwaraeon neu hyfforddiant colli pwysau, efallai y byddwch yn elwa o gynhyddu eich brotein. Awgryma astudiaethau hefyd wrth i ni fynd yn hŷn y gallwn elwa o fita mwy o brotein gan ei fod yn helpu i leihau y colled cyhuriau sydd yn gysylltiedig â heneiddio. Mae gwahanol fwydydd yn cynnwys gwahanol symiau o brotein a chyfuniadau gwahanol o asidau amino. Mae cig coch fel cig oen o Gymru, cig eidion o Gymru a fforc yn gyfoethog iawn mewn brotein, a mae'n cael ei ystyried yn brotein cyflawn gan ei fod yn cynnwys pob asid amino sydd angen. A mae brotein sydd mewn cig coch yn cael ei ystyried yn brotein gyda gwerth biolegol uchel, sydd yn golygu y gall y corff ei amsugno a'i ddefnyddio'n effeithiol iawn i gymharu â ffynonellau eraill. Cynghorir ei bod yn bwyta tua 56 gram o brotein y dydd i ddynion a 45 gram o brotein y dydd i fenywod, a gall un dogyn o gig coch 70 gram gynnwys 20 gram o brotein sydd yn wych.